Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya buat tutorial membuatkan mesin jahit gumpal. Dia tidak jauh-jauh, dia bermain di rotari. Coba kita buka rotarinya. Dulu kita tes rotarinya bagus nggak lagi, dan juga dia bisa menggumpal. Ini lihat rotarinya masih bagus. Lihat ini tidak menggumpal ya. Kita pakai amplas aja. Amplas. Sini kita lihat lagi kulit bawangnya harus masuk ke dalam. Nah, dan harus ada span sedikit. Oke. Ini ya. Tuh. Oke. Oke. Di sini harus terlihat span sedikit. Cara rotari. Nah, span kita buka dulu. Kita lihat kulit bawangnya dulu. Karena berpengaruh, kulit bawang ini pengaruh. Nah, di sini juga kita lihat dia jangan bergerigi, bisa memutus benang ya. Nah, benang apapun bisa putus gitu. Jadi kita amplas saja biar enggak bergerigi. Sehingga benang nanti nggak putus. Sedikit ya,
sedikit gunakan tang, tahan, buat aja. Oke, lalu kita pasang. Kadang di sini kawan-kawan terus benang setelah bersih. Kita dudukkan dulu di atas. Nah, jadi biar enak masuk dia nih. Setengah lingkarannya samakan, jadi biar enak masuk sampai berbunyi tek. Nah, so enggak. Oke, kita pasang rotari. Nah, lihat. Ya, oke. Karena di sini ini tempat keluar masuknya benang nantinya, agak kita longgarkan. Oke, kita coba ya. Kita coba, kita ketatkan. Gunakan obeng minus. Jadi hampir rata semuanya di sini. Kawan nggak usah pala. Hampir rata permasalahannya di sini semuanya. Putar-putar kiri kanan, dia kembalinya kemari juga. Kalau kita lihat juga lagi nanti benangnya, jarum. Jarum. Jarum juga bisa salah satu pemicu benang itu bisa putus. Tuh. Kita punyai obeng, kita kencengin aja. Bahasa Jawa nih kenceng. Ini bahasa apa ya? Kenceng itu ketetin. Dulu baru di setel.
lepaskan aja kemana dia mau. Kita masukkan lagi. Oke. Ini kesat dia teman-teman. Jadi kalau kesat dia gini, kita lihat lagi sekali lagi. Di kulit bawangnya kita buka lagi. Tengah aja kita. Pasang lagi. Kita kunci.
Oke, liatin, masukkan ini kuncinya. Ini betak. Itu dia. Nah. Pasang. Coba kita cek nanti. Ini di sini saya ya jarum baru. Mana tahu jarumnya yang berkarat. Nggak mau. Sini saya memakai yang jarum. Ini halus. Nomornya sepatu juga bisa kita lihat. Nggak ada. Jangan semua. Oke. Nanti kalau dia ini sudah, nanti kita ready kan nanti. Ini kalau dia nanti benangnya menggumpal, nanti setelannya di sini. Ini benangnya menggumpal di atas, di bawah. Ini setelannya. Kalau benangnya menggumpal di atas, di sini setelannya. Nih kalau di atas pakai sini. Dia setelannya di sini. Coba aja. Oke. Udah. Dia harus longgar dia sedikit ini ya. Dia biar bisa benang masuk, keluar masuk benang dari sini. Gini. Terima kasih. Semoga video ini bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.